Fritzchen, dee wia em Heenastaul un wirtschaft doa rom, un de Mama kjikjt, waut deit de Fritzchen dan em Heenastaul? Aus see dan dichta kjemt, dan sitt see, de Fritzchen, dee jeft de Heena Schokolad. Un dan sajcht de Mama: "Fritzchen, wuarom jefst du de Heena Schokolad?" Dan sajcht hee: "Mama, weetst du waut? Daut es je meist Oostren un ekj mucht de Oostren Schokolad Eia äten. Deswäajen jeff ekj de Heena nu aul Schokolad, daut wie nohäa kjennen Oostren Schokolad Eia äten. Aulsoo, doa noch mea Schokolad du de Heena jefst, doa noch mea Schokolad Eia jeft je daut. Es je kloa, daut jeft je Schokolad Eia." Weens em Senn von Fritzchen. En Realität, en de Werkjlichkjeit weet wie, daut de kaust dän Sakj voll Schokolad jäwen, de Heena, doa woat niemols een Schokolad Ei rutkomen, doa woaren normale Eia rutkomen. Oba leida sent wie soo foaken en aundre Bereiche soo staut, daut wie daut dän Wajch muchten aus Fritzchen. Ekj mucht hia eens waut doonen, un dan woat daut automatisch eens wan sien Effekt haben. Toom Biespel, Menschen jleewen, wan dee relijees sikj benämen un wan dee jieda Sindach de Kjoakj foaren un de Bibel läsen, automatisch sent daut Kandidoten vom Himmel. Un daut es nich soo staut. Bibel läsen un de Kjoakj foaren es waut sea Scheenet. Oba nich deswäajen woascht du automatisch eens wan Christ. De Bibel jeft ons gaunz kloare Rechtlinjen, nich wäajens du die goot benämen deist ooda de Kjoakj foascht, woascht du Christ sennen. Soo sajcht et en Johanes Kapitel 3, Varsch 3 foljendet. Doa sajcht ons de Bibel, Jesus sajcht to an: "Ekj saj junt de Woarheit, wäa nich noch eemol vom Nieen jebuaren woat woaren, dee kaun nich em Rikj Gottes nenkomen." De Idee vom Nieen jebuaren woaren, aulsoo doa mott eene Endrunk von bennen sennen. Eenje Menschen, dee muchten nich mol doaräwa räden. Na jo, ekj jleew daut, ekj sull, denkj daut sull uträakjen. Nä, wan ekj, miene Identität henjt doavon auf, von wäm Pa un von wäm Ma ekj sie, un nich aus ekj mie goot benäm ooda nich. Ekj sie en dise Famielje jebuaren, deswäajen sie ekj von dise Famielje. Daut selwje passieet em Rikj Gottes. Maun kjemt nich em Rikj Gottes nenn, wäajens maun sikj goot benemt ooda wan ekj mie schlajcht benäm, rut. Numma eent es daut, wäa nie jebuaren es. Wan Jesus Christus em Hoat nenkjemt un du däm enlotst un dee deit doa waut bennen, waut endret, du nemst dän aun aus dien Herrn un Heilaunt. Fa mie wia daut een Prozess, wäajens ekj emma Angst haud fa daut. Oba ekj wull Jesus aus mien Heilaunt haben, oba nich aus mien Herr. Un aus ekj däm enloden deed, wia een deepa Fräd en mien Läwen. Wan du west een deepen Fräd haben em Läwen, un soo väle Menschen haben daut, oba wan du dän nich hast, woa vom Nieen jebuaren, daut du vom Nieen aunfangen kaust, doa deep bennen. Jesus Christus es jekomen, daut du fresch aunfangen kaust, daut du eene Oase en dien Läwen erläwen kaust, un dän deepen Fräd doa bennen hast, soo aus daut en Johanes 3, 3 sajcht.